Thakehsa Pu Jampao Haokip hetjingna. Petlum golse kase, Moreh chikim vangkho ngambom lentola. Program chief guest pa hung tolhon in, ibon uvin iding soh uvin, chukah chun Pu HS Benjamin Mate, spokesperson BJP Manipur ahin. Program tolpeh utin. Opening prayer, Pastor Ngamson, Church Pastor, Chikim Christa Houbung. Ama aphat mun lo din ikou uvin. Chule, aman hiche a hin lo tutu in, presented by Chikim Christa Houbung kiti in tuchung tournament a dingin football khat present ahin bol uvin. Hiche jong hi hung lhan doh peh peh u le kipa um inte. Tun Pastor Pu ikou tauve. Ka jouse dinga ka hinnau le ka damnau Pakai. Tuni nikho in um talou Haosapu ka pu pau Pakai Memorial Sports kan bolna ding uva hin Pu Jampao Memorial Football Tournament tuni nikho a kipatna hung kipan ding kahi tah jeh uvin, Pakai, ka phate ho ahin, chule khosung vengsung ahin, keima kahiuvin, ijakai jouse chunga Pakai nangma kichoisang jingin lang, akichem ding players ho jouse jong na manphat thei boh in lang, chujongle Pakai tuni nikho a opening ceremony a phat mun hin lo ding ho le Pakai, chief guest ahin, guest of honour ahin, chule functional president ahin, compere ding ho ahin, Pakai nangman khat cheh hin dinpi a, ka program te ho ka kipat nauva pat a, ka kijo kah seuva nangma lhagao vin eidinpi ding uvin, na panpi na ngaichan ka taovin ahi. Chule Pakai tuni nikho in, hiche football jong hi na khut thenga kahin lhan uvin. Tuni nikho a kipatna, hiche ground a hi lhithet golse a Pakai kichepna mun dinga hin, akimangcha ding ahi jeh in Pakai nangman phatthei boh in lang, nangma loupina dingin hin mangcha tan tin ijakai jouse, ka phate ho ahin, keima kahiuvin na khut thenga kahin lhan in, Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Church Pastor chunga kipa thu kahin seiyin, ama jalin Pathen ka thangvah in ahi. Aban chalu hitin welcome speech cum introduction of VIPs and presentation hi Chief Host a eipanpi Pu Jamhugin Haokip in hung hi ding ahin, aman jong kiphatlamna neilou helin phat te ho hi hung kilo dingin kahin teme. Amasapen in tuni October date 2, 2021, Saturday nikho, phat hoi phat pha eipeh uva, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Lekha hen lang, phone lang ipi jongle, ana kimin pha uva changse. Ngailutna neitah a eihung lhahpeh u, Chief Guest a eipanpi u, Pu HS Benjamin Mate, Spokesperson, BJP Manipur ahin, chukit le Guest of Honour Pu N Pulindro Singh, President IKLT, IKLT hi a full form hetlou diu ahin. Ima Khonthung Lairenbi Thouna Lupna. Chuchu ahin, Functional President Pu SH Jamkholen Mate, Chairman KCA Moreh Block. Chukit le Chief Host, lai hi mi tamtah in het theilou diu khat aumin. Ipi hijongle, tunia, lai a guest a, ana kimin pha a. Boina tamtah, akin adong tamtah hin dalha a. Hilai a late Pu Jamhopao Memorial Football Tournament ahin, hiche khosung ngailutna jal a guest a eihung panpi jiuvin, amaho chunga kakipana sangpen kahin phong masapen in ahi. Chukit le tunia hiche laiya program a compere ho ahin, opening prayer ahin, chukit le welcome speech hin bol ding ho ahin, tale special number ho ahin, word of thanks hin sei ding ho hijongle, abonchauvin tuni the second late Jangpa Football Tournament kajana le kangailutna salam kahin bol in ahi. Aban kit na, tunia hi gelphah lou beh in program hi ana kisem jongle alolhinsah ding team ho ahin. Team hi tu chunga hi atam poi, team 12, 16 ahin, team 16 hi league out system a hung kibol ahin. Hiche hung kibolna bana hin, la lang hi in, la jong hi ni ana kisem in. Tu chung hin la ni la hin khat hi la choina khat ahin. La nina hi tu chung hiche Late Jangpao Memorial Football Tournament hiche sports a ding mong mong a la khat toh ana kisem in la ni ahin, hichea la ini bolpi le, album lang hihen lang ipi lampang hijongle Pu Lenchung ama chunga achom beh in kipa thu kasei in. Chukit le atohkhompi P4 te jong boina tamtam jongle, boina ho, naboinau, ahilou a natoh diu natham diu tamtah ho nadalhah uva, hiche program a nahung jiuvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chukit le tuni in kadindoh ngal tah jeh in, keia kona bol dinga lom ho, sei dinga lom ho jouse, kinoh lou beh a kahin sei ding ahin, nei ngah them uvin lang. Kipa thu kaseina hin alhinglou khat kiti le, tu chunga hi VVIP lhang haosa, loi le pai tohkhompi haosa ho hi phasah khat amin kakong lha in, hichea hi boina neiya hung lou jong um intin, ahilou ahile, boina ahilou ahile atoh ding tampi um jongle hin dalha a, lai program a hung lha haosa tohkhompi ho jouse, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Hiche memento ahilou ahile kipa thilpeh ho kahin bol chai teng le, tuni iman lonau Pu Late Jangpao ama jana minute chomcha jana ipeu hitin. Ipi jongle kipa thilpeh chu amasapen in tunia functional president a ipanpiu Pu S.A. Jampulin, mate chairman KCA Moreh Block, lungset tah in langa hung dinpi lou chun kipa um inte. Loinu hin pe intin. Memento hi kahin simlhah ding ahi. The second Late Jangkopao Memorial Football Tournament 2021, organized by Chikim Youth Club. Memento. This memento is presented to Pu S.H. Jamkholian Mate, Chairman KCA Moreh Block, for gracing the auspicious occasion of the opening ceremony of the second Late Jangkhopao Memorial Football Tournament 2021 as functional president on the 2nd October 2021 at Ngambom Lentul, Chikim Village, Moreh, Tengnoupal District, Manipur. May the good Lord bless you forever. With best compliment from Chikim Youth Club, CKYC, dated Chikim Village, date 2/10/2021. Abanin Guest of Honor, Pu N. Pulindro Singh, President IKLT Moreh. Memento hi hung kibang thim ding ahin na, avelin hin simda tavinge. Lang hi va in tin na, amaho umna lang va jing kit a amaho. Amaho doh ti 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 na, ben amaho va vai na. Abanin Chief Guest a ipanpiu, Pu H.S. Benjamin Mate, Spokesperson, BJP Manipur. Lungset tah in hung dinpi hen o. Kipa thilpeh hichan chu hung hin tin. Tuin chomcha le Tuni VIP a eihung panpi ho, laiya hin amin hi ipi ti hung kigol ham, 16 to 30 hung hi kit in, ipi jongle nei hethem uvin lang. Tunia VIP a eihung panpi u, Pu Helet, Chief of H Mongjang ahin, Pu Thangkhou, Chief of K Zalenmol, Pu Mangkholen, Chief of New Mongjang, Pu Angdon, Chief of Zuko Village. Lungset tah in hung ding vo. Hilai chun hin seipeh to. Kipa me topi tauvo. Kipa thilpeh hi tuchung P4 te hi final a jong hung kidei jiuvin. Amaho hi chomkhat final a hung teitei na diuvin kipa thilpeh chomkhat nikho ngai u tin na. Tun jana pehna khat chomcha, tu Pu Let Jangkhopao, jana chomcha pe dingin mipite ho itouna uva konin chomcha hung ding dingin Pakai minin kahin temin ahi. Ngaktan koi, Let Jangkhopao Memorial magi player sing. Players. Player ho lungset tah in hung ding uvin lang. Thipchan in minute jong hin vepong katin, ken aphatai kati le, iha diu tante. Tun kon utin, chomcha thipchan in um u tile. Aphate. Hatao tile, ale tun tou taute. Tuni chief host kahung hina, mihem hina a, kipa thuseina langa, ahilou ahile welcome speech kaneina alhinglou, avat ama jongle, mihem hina nei ngaidam uvin lang, ibol toh jouse chunga, ibol kha ho, isei kha ho, ama le, Pathen in, imakho a dingin, phatthei bohpi tauhen, kakipah e, chan chu tante. Speech eina kiginpeh diuvin functional president pa kahin teme. Amasan itobang phat phaipiu Pa Pathen kahin thangvah masapen ahi. Chule tuni ani beichanna aum talou Pu Jamkhopao Memorial Tournament 2021 opening ceremony a, hitobang program hin gongdoh ho, committee ho jouse chunga amasan kipa thu kahin sei masa kit in ahi. Chule tuni program a dinga chief guest a eipanpiu, jaumtah Pu HS Benjamin Mate, spokesperson BJP Manipur ahin, chule guest of honour a eipanpiu Pu N Purnendra Singh, President IKLP Moreh ahin, chule chief host a eipanpiu Pu Jamkhogin Haokip, Chief of Chikim Village, nangho jouse amasan jana kahin pe masa uvin ahi. Chule tunia program a kikhom a adin haosa kachan khompi ho jong, invitation ma hung ho jouse chunga jong program a lhakhom jeh uvin nangho chunga kipa thu kahin seiyin, chule tunia committee ho hin, chule lama lama lamkai ho ahin, nangho jouse chunga jong kajanau sangtah kipana kahin phong ahi. Tuni nikho program hi committee in, hichea functional president in tem uvin kagel a ahile, kipa um kasa mama jengin, ajeh chu aum talou Pu Jamkhopao, haosa masapen ahin, ama umlou jeh a chu kakipah e kati ahipoi, ama um te hijongle hichan geiya, ama khel a haosa ipohpiu Pu Jamkhogin, ama in committee ho, toh an gon uva, hitabang program a dinga, Chief Guest na dinga, Chairman hina, ahilou le atohkhompi, haosa ahi, aman jong in geldoh a, hitabang kou chunga jong, ama chunga jong chule, committee ho chunga abel bel sei jong kipa thu kahin sei ahi. Tunin, sports hi chun abana, an sei ding jong, haosa um lai in, adih in. Vannoi leiset boi hen lang ipi ti jongle, corona hin mi tamtah genthei hahsatna itoh uvin, ahinla tunia hitabanga program te ho iman thei ho hi, igel a le Pathen lungsetna ichang uve ti kaseidoh nom in, chule Pu Jamkhopao ama hi igeldoh a le lunghel jong um in, ajeh chu, hiche Chikim a kiphut a pat a aman haosa in chal a, khosung le gamsunga ahilou le Moreh block a dinga jong mipi hetthei tah khat ahin, mipi toh ichan gei kha a relationship nei haosa khat ahin, ama umlouna chunga hin athah pen tunin ama igeldoh kit uvin, ama chunga jong lunghemna thu kahin phongdoh kit ahi. Chule tunin, eiho haosa ho hi kiti le akhoh hin heredity na um in, hichun tunin aum, i upa ham koima chu umlou teng le asopi hon ama seat alo jin, ahin um talou heredity a iche nau, eiho hi elected chu kihi poi, eiho hi heredity a kiche hi chun khat chu um talou ahile abana chun a upa seat akhel ahi. Tulai atamjo in a upa seat ahilou le asopipa ahilou le apa ham khat chu a seat akhel in, ama khel chun haosa apoh in, ahinla a upan atoh ho, abol ho geldoh talouva, a upa dinga athi nung hijongle gelpha talouva thil chombeh gel jong aum da poi. Ahin tunin haosapu in a upa umlou nunga jong ka um te hijongle hichan gei in ka upa kageldoh e, kalungset e, ahilou le kangailu e ti vetsahna ahin ahin bol ahin, ahin hitobang athi ho hi geldohna hi ajat jat tamtah aume. Kimkhat lai chun ageldoh a chu khangthah te ho golset langa loi aumin, ahilou ahile ipi ham ajat jat chu tamtah aume, hijongle tunin adeh in Pu Jamgin haosapu in aum talou, Pu Jamkhopao geldohna a hitobang program ahin gon hi adeh in khangthah ho dingin kipa aumin, ahi chu ipi ham tile hitobanga memorial ahin, hijeh chun, khangthah ho dinga jong golnop tah khat dinmun a hitobang program gon kipa aumin, ama chunga jong abel bel kipa thu kahin sei kit ahi. Hichun sport hi bol teng le hin, sport jong hi achi tamtah aumin. Tournament mong mong a program kisem a, committee kisem a program aumin, ahilou le memorial sport a kibol aumin. Hichun theitet golset iti teng le hin, mi atamjo hi kinahnan ahilou le amang jin, ahin tunin player ho jouse kom le ahilou le khangthah te ho koma katepna nom chu, sport hi cheh cheh le hitobang memorial sport hi bol teng le hin, aum talou ho geldohna insung mi hon program agon ahi chun, sport dang dang a ikisuh kha a, ikipeh kha ahile chun ilunghang thei hin, ahinla memorial sport hi teng le hin, ikisuh kha nam jong le, ikisuh kha na, ikipeh kha nam jong le, sport dang sanga chu lunglen tah a igel uva, hitia chu hinkho iman diu tia katepna nom in, hichun tulai atamjo hi sport bol teng le khantouna lang pa gel poi, kinahna lang pa hi agel atam jin, hichun tunia hi sport a hung jao jouse koma katepna nom chu le, insung mite hon abol lou chu apal po chu ipi ham tile, aum talou, i upau geldohna abol pau hi, player jousen jong igeldoh pi uva, chukit le a fans hon jong igeldoh uva, kilungto tah le ahilou le thanom tah a kichai tah a panlah ding jong tepna kanei kit in, hichun tuni program a hin ima kihi jong le, haosapu le committee ho, insung mite hon, Chief Guest Moreh Block a chairman hina a in geldohna chung bah kei jong kakipah mama jingin, hichun tunin haosa jouse hung jao thei jong le, ahung jao ho jouse hin Pu Jamkhopao ama hi kageldoh uvin kangailu uve ti hi insung mite ho koma kahin vetsah u hi ti jong chu kasei nom in, hichun tunin ima seithei kanei poi, hijongle in kouna sung bah kipa thu chomcha kaseina hin, ijakai, seithem lou kahi in, ajon kan sei khen kha. Min adih in tu chunga gamla tah tah hung artist ho, ahilou le media ho hi in, no jouse chunga jong hitobang program i ngailutna ho no chunga jong kipa thu kan sei kit in, tun sei sao tapong katin, hichan in ngang katin, tuni kei jong ima panna thei kanei pon hijongle, kipana khamkham committee ho thilpeh neocha kanei nom in. Hiche lungset tah in committee langa nang ahilou le haosapa hijongle, ala thei dinga kilom khat in nei lahpeh ding jong temna kanei e. Hichan chu intin seithem lou kahi in, kaseina sunga, kahoulim sunga, seikhel, seival, seiding le Pakai min kingaidam un tin, ken kasei nom hichan chu tante, kipa e. Functional President, Pu S.H. Jamkholen a konin speech ngaitah in angai uvin. Aum talou Pu Late Jamkhopao, akhohsahna atahsa soh keu hilouvin akam ngeiya hung phondoh jeh in jong ama chunga kipa thu isei uvin. Organizing Committee thalheng in achunga avel in kipa thu kahin sei nahi e. Tuni seima bang uvin special number Pu Lenchung aman ahin nei ding hintin. Masi special number hek loiraga ngasigi eikhoina Functional President, Guest of Honour na lengbiriba eikhoigi pabung N. Pulindrobu speech pinanaba khanghanjari. Tuletua haosapu Pu Jamkhogin in a upa Pu Jampao ana choina la hin, kei jong vangpha kakisa in, First Kuki Idol felicitation a Tuinom khopi a akilop ma chun Pu Jamkhopao hin vohcha khat eina topi uvin chi kalunga kamin poi in, tunia ama kina lasa thei a kaum jeh in Pathen kathangvah in ahi. Chule insung mite, in team ho chunga kakipah in ahi. Tun memorial song chu hin sang kating, ajo tengle tournament lapi achu maisah kit diu ahi. Hello. cheng so jou lou ding. Thum sei in, vaitham ka jong le chun, chungdam nom a, ngai me, so mai mu ding. Kisa ngai to, tum so na leng khom ding. Kipa umin Pu Lenchung. Pu aum talou, Pu Jamkhopao. La choina ngaitah hung sahdoh pi jeh in achunga kipa thu isei uvin. Aum talou Pu Jamkhopao in jong alhao lhan in vele lunglhai tente ti vang kakinel in ahi e. Tuni seima bang uvin handak Ngasai Haibagum, Guest of Honor, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ N ꯄꯨꯂꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯕꯨ speech ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯥꯡꯈꯣꯄꯥꯎꯒꯤ second football tournamentꯁꯤꯒꯤ opening ceremonyꯁꯤꯗ opening ceremonyꯒꯤ chief guest ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯕ SS Benjamin ꯁꯥꯍꯦꯕ, spokesperson BJP, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ associationꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯁꯦ, Fathers of Indiaꯒꯤ nationalꯒꯤ father ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯠꯃꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 152 ꯁꯨꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ BJPꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯒꯤ chief guest ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯆꯤꯀꯤꯝ ꯕꯦꯡꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯦꯂꯣ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯒꯤ ꯈꯦꯂꯣ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯁꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯕꯅ ꯂꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯕꯅ ꯂꯟꯅꯤ, ꯐꯒꯦꯔꯥ ꯐꯔꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ, ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯐꯩ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯐꯕ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ opening ceremonyꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ team ꯑꯅꯤꯁꯤ football ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ rules regulation, ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯕ team ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯕꯨ, ꯕꯦꯟꯖꯥꯃꯤꯟ ꯃꯇꯦꯕꯨ chief guest ꯑꯣꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇ chief guest ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ And thank you. Abana achalu hitin, tuni tuchung sports kibanlona tournament kimolna a lapi eisahpeh diuvin Pu Lenchung Haokip ma chu kahin kou e. Suna hi la ngui sang le ha in, la chui sang le ha hi thei lou hin jong le, ni koi a lou thei lou a sa diu hin tin. Amna muna hung lam thei am ngai lam thei ti tua vang. Takisa puja. Ang chun le, balloon toh pasei jong kavet nom in, alang ngai kasai in ahi e, kipa um in, abana, chi jom u hitin, speech eineipi diu, Pu Chief Guest, ama phat kahin pe e. Tuni 2nd October 2021. Hitobang India pumpi dinga jong Father of the Nation, Mahatma Gandhi birthday kiman nikho toh lhona, eiho hilai muna um, Chikim khosunga um lamkai hon, ani channa, ingailut tau le isah tau, i u pau, i pau, i loi pau, Pu Late Jangkhopao Memorial Football Tournament Opening Ceremony, ani vei channa, inei thei jiuvin, amasapen in Pathen ithangvah uvin. Ima Koiroin Lairenbi Kanbalup, ama masapen in kajana kahin pen. Anina in Pu S H Jamkholen Mate, Kuki Chief Association Moreh Block a Chairman pa, ama kajana kahin pen. Abanin tunia Chief Host a ipanpiu Pu Jamkhogin Haokip, ama kajana kahin pen. Chule hiche vela haosa ho VIP a tunia hung pang ho jouse jong kajana kahin pen. Tuni hitobang program Pu Jampao ama umlou nunga hiche tournament anom lam la kahepon. Tumasang jep in Gigin in khatvei in phone in, hitobang program um ding ahin, heu nang ahi thei a le Chief Guest in hung panpi in ati le, achu kei dinga jong kadana thei jong ahipon, hijeh chun kana nop jing ahin. A program kahin vet a le tuni hi ani vei channa ahitan tuchung hi. Ahi chu Pu Jampao hi nahon jong nahet diu ahin, mi phatah le lhangsung gamsunga dinga kineppi umtah, chujongle adeh deh a kei a dinga chu mil thei hilou, hei mil thei lou mihem khat, chujongle upa tobang khat a kana nei mi khat ahin. 2012 MLA kana tet chunga chu ama hi ka chief agent a eina panpi toh lhona, ijakai jouse, election sunga kaboina jouse a chu aman ijakai jouse mi upa mong mong a eina boipi mi khat ahin. Tuni aman eidalhah nung uva, hilaiya adalhah insung miho, adeh deh a Jamkhogin in, Gigin in, nahin gelkhoh a, ama memorial tobang sports nahin man hi, nachunga avelin seichim lou kipa thu kahin phong in ahi. Hichu nakimahet le, amasa chunga jong, nabol masa chunga jong, nathei jouse a, muntin jouse a pang ding lom tah kihin. Hijongle tuchunga nahin geldoh kit uva, ken jong tuni opening ceremony a chief guest a nahin kou jiuvin, avelin kipa thu kahin seiyin. U Jampao hi ateh toh jong kihou thei, achapang toh jong kihou thei, nungah gollhang toh jong kidai thei, mi jouse toh kihou thei, mihem khat, mi mantam tah khat ahin. Hiche aman idalhah u hi, achikim khu meimei, ahilouleh insung mi meimei hilouvin, ei keima ho, lhangsunga dinga, eiho politics a lun chan gam khat a, aman eidalhah u hi, eiho dinga thomhouna lentah aumin. Hijongle Pathen in mabana ama toh ban le ama sei ban in sei dinga naopa Jamkhogin ahin gon toh lhon a, Gigin in lomtah le sit umlou tah a, hiche tobang upa geldohna nahin manpa hi, ken jong kahin phungvuh jing ding ahin, Pathen in mabana lolhinna ahin pe uva dang dang a, politics lang ipi lam jong lolhinna ahin bol uva jongle, chusanga len jo hoi jo organize bol nei thei diuva ken jong pan kahin lah ding ahi ti hi, tunia hi hung kitepna ahi. Chule ilhangsung u, igamsung uva sports hi muntin gamtin a ibol uvin, ahin vangset umtah in tuni chan in Tengnoupal district sunga hin state level ahilou national level a kichemdoh, chapang kisepdoh naipouvin, hiche nasatah in kaphun a in, phamo kasa lheh jengin. Hiche hi ipi a kon ham iti tengle, thil hi governance a kon, governance angaiyin. A government a chu eima mi um tengle, a government a kona min a system um ahin, District Sport Association a kona streamline hung kibol ding, Hiche phat le state langa, district langa, selector ho jaona chu mun mun a organize an bol a sunga ko imi sa pick up an bol lou hi. Hi sunga talent nei chapang ho chu eiho state level hen lang, chule national level a ban ban a chu government in sponsor bol a kichipsah diu ahin. Hiche kum tampi hi eiho lhang sunga agam nei, igam vai chen jing vang uvin, avai bol a thunei a pan lou jeh uvin, hiche ho jouse hi khatcha akisu, asuhsa um khatcha um tapon. Hichun kichepna lam hita ta, ipi lam hita ta, mun lam, lam jouse a hi mi nung iphah jou lou, mi nung ida lou ahi. Hiche hi tunia hung kikhom nunao chapang ho, sports lang hen lang, avea hung nunao nu le pa te hon igel khoh diu. Hiche ho hi pona na lungthim, lungthim a inei u ngai ahi. Hichu lhangsung gamsung khantouna ding, semna ding, suhhoina dinga chu mi khat mi ni lei lei lamkaina chu che thei ahipon. Hiche collective effort ngaiyin, mi jouse kilungto ngaiyin, thakhat a pan ilah khom teng le bou, ilungto bou, imolso diu, ilhangsung u khangtou ding, mi nung iphah diu ahi ti chu kahin seidoh nom hin tin. Hichun, tua jong ahung hung ding 2022 le hin Manipur Assembly election um kit ding ahin, mi ho hin election hung hi teng le a vote hi manlu tah a, khonung khoma le amaho ding hin gel ding, akhankho ding hin gel ding ho, min phatah a geldoh chan ape ji ahin. Eiho chu chu hilouva, chomcha khat, eima kua nehna ding ham, ahilouva le nehthei nehna ding ham khat a, khorsa ipi ho bou, vote ipe teng ule, sa kona, thina ni jouse kijoh chai ji u ahi. Hijeh chun tua hi avel a igeldoh uva, Moreh sunga um nunao, nu le pa te ho, loi le pai te hon, tua pat a i vote hi manlu tah a ichesah na diuva, vote ipi ahung lhung dinga jong lunggel inei diuva kahin temna nom hin tin. Tuni hiche sports iman u toh lhon a, kei jong hi tulai tah hi doctor ho hin chomcha khat bed rest, in a house bed rest dinga eisei u ahin. Dammona khat, nerve problem khat kanei jeh chun jongle, tuni U Jamkho Memorial Football Tournament ahi jeh a chu kei jong kihangbol tah chu hung nana kahin. Achu nei hethem uvin lang. Achu tua in seidoh ma bang uvin, sports lang hen lang, ijakai service lang hen lang, lekha sim lang hen lang, ijakai jouse a hi, Chandel le Tengnoupal lang kiti teng le, eimi society a jong alhasam pen a min igel u ahin, ikihabol cheh diu ngaiyin, hichun ken jong Benjamin hinan imacha jona kanei pon, hijongle nangho jousen nin tosot uva, nangho jousen nin kithopi uva, dinmun khat, ahilouleh panmun khat a i um teng uva le, ibol thei u tampi um ding ti teng le, ken jong sa chu pan nasatah a hung kila thei ding ahi ti chu kasei nom. Hichan chu hin chai inge katin, tunia hiche sports opening ceremony toh lhon a hung kichemna team ho jouse koma katilkhou nom chu, sports hen lang, lekha sim lam lang, ijakai jouse hi, thil hi dan um cheh ahin, dan ijui teng le kibol tamna ding aum pon, dan ijui teng le, achu dan jui ding ma chun, sanga chu lolhinna ahilouleh kipana san ji ahin, hichun nangho jousen jong lunglut tah a, achu, kichepna hi mi engtel a ahilouleh mi jona teitei ding hilouvin, dan vet a dan toh kitoh hoisel a sunga chu lolhinna chei ding, pachanna ding ngaito uvin lang, vetnom um tah le mipi jousen kithangatpi thei, nanu napa teuvin nakipapi theina diu, organizing committee hon jong nan kithangatpi theina diuvin, nahung kichep soh kei diuvin avelin katemna kahin nei in, hichun, Pu Jangkhopao, ani vei channa second Pu Jangkhopao Memorial Football Tournament hi Pathen in malsom hen lang, tuchung jong lolhing tah in chei le, chule lolhing tah a organize kibol uva hi, mipi jouse kipana le team ho jouse dinga hung chamkimna hihen ti chu achaina kahin phondoh ahin tin, organizing committee ho, tuchung kahung lona ken jong kipaman neokhat kape nom in, hichun, sunga kipaman sang dingin khat penpen hung lang ding lahpi dingin kahin tiuvin ahi. Hichu chomcha, chief guest hina nin kolona pen uva kahung lhunna hichan chun chai inge katin, seikhel le seival um le nei ngaidam uvin. Kakipah e, thank you. Speech ngaitah in angai uvin. Lunggil a ingaichat u. Ipi atile khangtou lou ihi uvem ti igel jing u, aman eihetpi jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin. Hichu ahung kikhel theina dingin Pathen in ama jong phatthei in boh tahen. Tun players ho chu referee hon lungset tah in hiche langa hin pui ta leu chun phante. Kipa umin, hiche Memorial Sport bol ding tia lunggel a kinei, pannia pana tuni tah a Pathen in damna phat pha eimusah jeh uvin Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Aban le, tuchung sport hung kibolna dinga adih in tulai haosapu le haosapi chunga avel in kipa thu kahin phongin, ajeh chu ngailutna dihtah anei hon e ti chu mipi hetthei na umin ahi. Ban le, program hung kigot patna pat in hin, sponsor chu haosapi le haosapu hijongle, alhai le achom liam louva le program hi lolhing lou ding ahin. Program lolhinna dinga Youth Club member chankhompi te ho jouse pan hin lah jal a tuni program hi lolhing ahi jin. Ka member chankhompi executive member ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Ban le, tuni VIP a program a min chong jouse jong program lolhinna dinga nahung pan thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Chikim a Youth Club le ho hin kabol katoh ho hi chihna nei kilhomin, nalungdei vang bou a program kitoldoh ahilouleh nagel dan u toh kibang lou tamtah namudoh maithei u ahin, hiche jouse chu aum pha jongle Pakai mina neihin hetthempi ding uvin naboncha chung uva temna kahin nei kit in ahi. Aban le, team manager hihen lang, team lamkai ho, tuchung sport kibolna dinga admission hung bol a team hung jao jouse ho chunga jong kipa thu kahin seijin, aban le hiche sport in manna diuva committee in rule and regulation ahin sem ho hi lunglen tah in juipi dingin jong team a hung jao jouse koma hetsahna le temna kahin nei kit in ahi. Aban le referee a eipanpi ho jouse ho chunga jong kakipah in, akichai tah a lunglen tah a neipanpi dingin jong Pakai min in temna kahin neijin. Tuchung program hung kigotna a, bolkhel, mi nai bolkhel, itohkhel um ding ahin, keihon kahetna thei chan uva ahoina le aphatna kahin got vang uvin, nangho dinga avat tamtah um maithei ahin, hiche avat um pha jongle Pathen mina kingaidam ding uvin, Pakai min in temna kahin neijin, chutah le tuni keiho haosa lang hihen lang, Youth Club lang hijongle, lekha neo khat, gas pa kapeh nom uvin, chuchu lungset tah in hiche gas pa Pu Benjamin in hiche hung lahpeh le chun tia Pakai mina kahin tem e. Keima vote of thanks a houlimna chomkhat kahin nei chu hichan chu hin tin, seikhel seival um a le kingaidam tante kasei, keima phat chan chu tante. Very good news for both the players that Shri Thangkhou, Chief of K Zalenmol, will be awarding 500 rupees to those players who score the first goal. First goal scorer will be getting this 500 rupees. Now may I invite all the VIPs to inspect the player and then opening of the tournament cum photo session. Okay, all the best. Okay, all the best. Messi ho, Ronaldo ho sanga hoi kan nei. Okay, all the best. Oh, oh. Acha, acha. Acha. Messi kiti Ronaldo ho sanga mi hoi ngan nei hoi la. Hey, hoi di pura. Hey. All the best, all the best, all the best. All the best. Hoi na, kari team ba. Acha, very good. Hey, hey na, sana, sana ko. All the best. All the best. All the best. Okay. ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ꯫ I am pen member. Second Late Pu Jangkhopao Football Tournament. Tunin keiman Benjamin, SS Benjamin Mate, spokesperson BJP Manipur in hondohna kan nei tu. Ol le phai a khangnou cheng, sol le lhum a khangdong te, pehlum golse a kipan tai, chikim vangkho ngam bom len tu la. JMFT, Jampao Memorial Football Tournament. Ei tha ban tha je khomin, cholman hatman sang dingin, selung kito in, sekhom dil dil ute. A hat jo jo chili changpa kipe ding. Zo leikon, Zo leikon, Zo leikon a Kolkai phalou nu bang pou te. Len tol khat a i lhai khom a, pehlum khat i pe khom bang, len dou teni ucha bangin, doupi dou te dou khom dil dil ute. JMFT, Jampao Memorial Football Tournament. Ei tha ban tha je khomin, cholman hatman sang dingin, selung kito in, sekhom dil dil ute. A hat jo jo chili changpa kipe ding. Zo leikon, Zo leikon, Zo leikon a Kolkai phalou nu bang pou te. Let's football, let's football, let's football.